Qallariykusaq. Unay pachas warmiqa hulla wawachayuq tiyakusqa. Qusan kasqa negociante runa. Chay pachaqa qusanqa llank'asqa risqa karu llaqtata negociante kaspa wakaman risqa. Chayqa warmiqa sapallan ch'uqllanpi quedakusqa wawantin. Chaysi warmiqa wayk'ukuspa ima tiyakusqa hawka. Chayqa nisqa pillapas pillawanpas tiyakuyman kaypi tiyapariwanman nispa nisqa. Chaysi huk p'unchawqa intiyaykuyta hinaqa muhu ishu ishu wichayta warmiqa puka purira warmi puka k'amputa k'ampuyuspa rishasqa wichayman. Chaysi warmiqa waqyasqa, Ñañay, hamuy samakusunchis, nispa nisqa. Chaysi chay mana allin warmiqa hamusqa. Chaysi nisqa, Wak narru llaqtatan rishani, samayachiway, nispa nisqa. Chaysi warmiqa nisqa, Hamuyá, tiyakusunchis, nispa nisqa. Chaysi warmiqa wayk'ukusqa, lawata ruwasqa. Chaysi chay mana allin warmimanqa sirviykusqa chay lawanta. Mikhunsi chaysi kay qhasqun uraysi lawaqa riysi manas mikhusqanqa taqyanchu. Chayqa luztas k'anchachin michirota. Chaysi mamitay ama naykitaqa michiruchaykita k'anchachipaychu ñawiymi payta utishan ruphay purisqaychik k'ararpaman nispa nisqa. Chaysi manas ninaq larunpinpas tiyanchu. Chaysi nin kiruymi payta nanayshan nispa nisqa. Chayqa kaypi kashan jara nispa nisqa jarakunata puñukunanpaq huyusqa mast'akunanpaq. Chayqa paqaristin p'unchayramustinqa warmi wawanta qhawaykuqtin ima wawan kasqachu mark'ayninpi. Chaysi waqayunsi warmiqa maytaytaq waway nispa. Chayqa chay kundinaq wawanta aparikusqa. Chaychi mana allin warmiqa huk rutaña rin, chayqa huk ch'uqllamanña chayan. Chaysi chay ch'uqllaman chayaspan chay warmipa huk warmi chaypi tiyasqa, kinsa ususinkuna kasqa. Chaysi chay warmita nisqa, Mamitay, waqnamanta tarrakamuni ubiha umakuchata, manachu pristayankiman mankachaykita wayk'urukunaypaq, nispa nisqa. Chaysi chay warmiqa pristayasqa. Chaysi llikllanta k'afinaqtin k'illpiriqtinqa chaypis warma umakuchakuna chakichan makichan. Chayqa mancharikunsi warmiqa. Kayqa riki mana allinman kasqa nispa nin. Chayqa p'ashnachan kasqa chay p'ashnachantas nisqa. Kay kurrilla rinki p'itaylla chay uraypis nasuku yaramunki kayqa riki mana allin warmiman kasqa riki nispa nisqa. Chaysi chay mana allin warmipaqa sombrerollantin purin manas ñawintaq rikuchikunchu. Chaysi allinta qhawariqtinkuqa kirunkupis kay lawman waq lawman pasapanaku. Chaysi mancharikunku chayqa p'ashnachaqqa ñas uraytaña rin ñas chay vecinonpa nanmanña ch'uqllanman chayarun. Chaysi waqyakun allqupas aswaytas as yaqalla kanirparin chay vecinonpa. Chayqa waqyakunsi chayqa chaysi nin khaynata willakusqa chay condenaman chayqa chaypi run vecinonkuna lazontin caballopikama risqaku. Chaysi rinku sentaq ch'uqllapi chay mana allintaq hap'irusqaku. Chay huk tanka kasqa chay tankapis hap'iruspanku chaypi watasqaku chay mana allintaqa. Chaysi nisqaku imaman qan hamunki nispa tapusqaku chay mana allinta. Chaysi paytas waqayu chay mana allinqa. Ama khaynata ruwawaysichu, papanchismi qarqumuwan. Sichus ñuqata wañuchiwanchis chayqa qankunapas khaynamanmi tukunchis nispas warmiqa payta waqayu mana allin warmiqa. Chaysi imata ruwasun nispa nin shaynachu pasaruwasunchis nispa ninakusqaku. K'anasunsichu imatan ruwasun nispa ninakusqaku. Chaysi mejor asi na chay señora nispa mejor asi kachariyapunalla imapas pasawansimanmi nispa ninakusqaku. Chayqa chay mana allin warmis kachariqtin chayna muqhu wichayta chay altutaña rin chay qhaparaq hachayas warmiqa rin waqayaspa. Chayan chay willakuynin. Añay.